Pangabisan ayah ingekkan, di mano pun kau tingga, bia di kampuang jo di rantau, di desa atau di kota, di rumah petak basusun, di gedong mewah batingkek, di pondok tirih tapancia, kito musti bamasarakaik. Indak buliah iduik manyisiah, nan bak si cerek di padang lalang, copinang tumbuah di lereng. Eloki hubungan jo urang banyak, paliharo silaturahim. Kok sanang tandang batandang, kok sakik silau manyilau, kok mati janguak manjanguak. Tibo di baiak baimbauan, tibo di buruak baambauan. Bajalan samo mairiang, kok baiyua samo maisi, parduli dengan lingkungan. Caro bajiran batatangga, barampia baradok rumah, pakaikan tenggang jo raso, tahu manimbang ati urang. Lubuak ditampuah jan bariak, manyauak usah mangaruahi, awak mandi urang tak basah. Dalam manjalin pargaulan, hati-hati manjago jarak, jan talampau arek bana. Tangga sagalo pambuhoran, takambang lipek rasio, ibarek biliak tak badindiang. Sabab ado kalonyo piak. Sakali kandak tatagun, sasaik atinyo kanai, sinan ambalau mararak ulu, pisau di saruang malukoi, isuak diri kau disesonyo. Hati-hati. Manolah anak kanduang ayah, gadih nan jombang jolong gadang, baniah satampang dek mamaknyo. Kalian baduo badunsanak, nan bak sapasang anak balam, sikua jantan sikua batino. Sapiak utang pado anak, alah lansai bangkalai sayang, bakayuah basubarangkan. Walau tak sampai bak di urang, tomah tahanta kalian gadang, kini hampia jadi rang gadang. Isuak kok lah tanikah takawinkan, anak basandiang jo minantu, tanggalah baban di kapalo. Satantang ayah jo mandeh, nyampang kok umua dipanjangkan, badan mumuak sakik talatak, kalian nan mungkin disesonyo. Nyato tak kama ka maengong, salua kek anak nan baduo, bakeh basanda badan tuo. Kok dapek pintak jo pinto nak, kami nan usah dilengahkan, badoso kalian tantang itu. Tapi samantang tu nan bak kian, kami tak mintak baleh jaso, managiah utang bakeh anak, indak. Itu manjadi kawajiban, kalian barhak manarimo. Sabaliaknyo nak, dima kami lah lamah isuak, bapindah wajib ka nak kanduang, hak di tangan ibu bapo, baitu konon hukum syarak. Tapi, demi Allah, demi Muhammad, kami takkan manuntuik-nuntuik. Kok lai, alhamdulillah, kok indak, kalian tak barutang, malang malah tibo di kami. Hanyo nak, kok ado sangkuik jo Allah satantang bakti ka rang tuo, kami tak sato tantang itu. Manyangkuik doso jo pahalo, timbangan amal surang-surang, urusan Khalik jo makhluknyo. Salain nan daripado itu, kok basuo silang salisiah, batingkah basobok kato, itu biaso di rumah tanggo ataupun di masarakaik. Salasaikan elok-elok. Usah emosi tagak tali, egois nak manang surang, tapi suruik salangkah untuak maju, bandakan jo musyawarah, dialog kato urang kini. Kadang-kadang sangketo jadi rahmat nak. Basilang kayu dalam tungku, di situ api mangko iduik, balegoh sanduak jo pariuak, nasi lah masak sandirinyo. Tapi, kok anyuik raso tak tapinteh, tingginyo mungkin tak tapanjek, ratak baraso baparinggo, limpahkan urusan ka nan tuo, usah diandok dibusuakkan. Kamudian, basarah dirilah. Hanyo ka bakeh Tuhan Allah, sarahkan diri bulek-bulek, pulangkan urusan ka nan satu, tawakkaltu alallah. Hasbiyallahu la ilaha huwa, alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Cukuplah aku bersandar pada Allah. Tiada Tuhan yang kusembah selain Dia. Kepada-Nyalah aku bertawakal, dan Dia adalah Tuhan Arasy yang agung. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.